Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mbunge ya kaunti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya masyĩtwa 26 ma andũ ala manolotoletwe kũtw'ĩka maovisaa anene kana chief officers nthĩnĩ wa mĩvĩa ya kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya Gavana Mũwandu Wavinya Ndeti. Mbunge ĩĩ ĩngĩ nĩyavĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo ya kĩmanza kya bilioni 1, o tondũ mũandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Mwakonĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. As many as are of the opinion say aye. As many are of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Vaa kĩkalo kya mbunge kĩivĩtũkĩthya masyĩtwa 26 ma maovisaa anene kana chief officers ala manaendekethetw'e nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti. The ayes have it. Nĩ ĩtambya yĩla mũnini wa spika wa kĩkalo kĩĩ kya mbunge ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi waelesya kana nĩ kũtetheesya vanene kwaĩlya ũthũkũmi, ndakosoa amwe ala manaĩ manenda ũlikya siasa nthĩnĩ wa ĩseso ya kwolootwa na kũvĩtũkĩthw'a kwa maovisaa asu anene. Nĩmwĩsĩ twĩkalile ĩvinda yĩasa twetelete kwĩtha na chief officers nĩ kenda wĩthĩe silikalĩ wasonga na kwambĩsya kũkũna projects. Ndĩ tũyĩ tũkũna projects kũte na chief officers nũndũ nĩmo methaa me accounting officers. Na yu mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwavĩtũkya ma chief officers ala nanengetwe nĩ governor me yonthe nĩ kenda immediately county yitũ ya Masakũ yambĩĩsye kũsonga na mbee. Nĩasya yĩtambya nene kwa andũ maitũ ma Masakũ tondũ i project no syambĩĩsye. Syĩndũ ila tũnakũnaa, tũnakũnaa tũta advertise projects nũndũ wa accountability. Lakini yu twamesya andũ asu malika ovisinĩ, mekũlika ovisinĩ, wĩĩthĩa yu county projects ĩsĩ kwambĩĩsya kũ advertisiwa na wĩa wa county ũisonga na mbee. Nake mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Nicholas Nzioka, na ũla nĩ MCA wa Machakos Central, ndaweta kana yu nĩmekũatĩĩa kwa vakuvĩ ũthũkũmi wa maovisaa asu anene na kũĩkĩĩthya kana mamina kũĩthw'a kĩthitũ nĩmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kwoou tũ expect kana twĩkwatya kana governor nũkũ move with speed nĩ kenda wĩse ĩthĩa yu mbesa ila syĩvo, ve mũndũ wa initiate process ya procurement, process ya spend, nĩ kenda mwei wa thanthatũ tũikese ũtũnga mbesa National Treasury. So kwa ala twavĩtũkĩthya 26, ta mbunge nĩtũma hold accountable na wĩa nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩmeũthũkũma kwa mĩtũkĩ na methũkũma matũnengete value for money na quality, wĩse ĩthĩa services ila syũvikĩĩa mwene nthĩ wa Masakũ nĩ kĩla ngavana wa ũnaweta manifesto-nĩ yake, na nĩ kĩla kyaĩlu kũlingana na ũtũmĩku wa mbesa ila syĩvo. Kuma vau, kĩkalo kĩĩ nĩkyavĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo, vala mongeleela silingi mbilioni 1 mbanjetinĩ ya mwaka ũũ, na ila syaawa mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o kuma mũvea wa ũiiti, ũĩmi, amũika, malelũ, kĩw'ũ, katĩ wa mĩvea ĩngĩ. Ũmũnthĩ nĩtwavĩtũkĩthya supplementary budget ya mbee ya mwaka wa masavu wa serikali wa 2022-2023, vala mũvuko wa kana kĩkavũ kya mbesa kyongeleka kuma bilioni 11, milioni 596, ngili 315, silingi 959, syavika bilioni 12, milioni 610, ngili 752 na silingi 230. Katika maũndũ ala maingĩ methwa mayĩkwa kana tũkũvanĩĩa mekwe, na department ila syakwata mbesa mbingĩ mũno nĩ ya ũima wa mĩĩ. Namo amwe ma ma MCA ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmakathĩĩa mũno ĩtambya yĩu ya kũvĩtũkĩthw'a kwa maovisaa asu anene na mbanjeti ya mautĩĩo, ũndũ ũla mendaa ilovia isu ithũkũmĩthw'e ũndũ vaĩlĩte, namo maovisaa asu kũthũkũma ene nthĩ kwa ũĩkĩĩku. Tũngĩa gavana mũvea nũndũ wa supplementary ila twavĩtũkĩthya ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa youth, sports and culture, nĩtwatonya kwongelwa 20 million sya ũkeep amũika maitũ busy na mathaũ, kũseũvya iwanza, na mũika wa Masakũ nĩ mwingĩ mũno, na nĩmwona nthĩnĩ wa budget nĩtwongelwa mbesa mbingĩ. So, twĩvoya mũika wa Masakũ umĩle, na twĩtũngĩa gavana mũvea nũndũ wa ũlilikana youth. Auma sivitalĩnĩ, na nĩkyo kĩtumie a recommend mbesa isu tumie katika that department twĩkĩe ndawanĩ, na ila ingĩ tũyĩkĩa kĩw'ũnĩ, nĩ kenda ma project ala mambĩĩie nao makũnwe. Nĩasya katika recommendations sya kamitii kaitũ tasya, tũikambe kwambĩĩsya mawĩa angĩ meũ ve mawĩa mambĩĩie na mayamba ĩka ata, mayamba ũthela. Kwoou twĩamba ũmina project ila syambĩĩie, ve lelũ syakwatiwe syĩkĩwe lami, ta Equity ya lelũ wa Matu Equity Road, na kũi sivitalĩ. Masyĩtwa ma maovisa asu anene nĩmatumbĩthw'a ĩthangũnĩ yĩ mwanya ya silikalĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masaku. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, ethĩĩtwe mũsalĩnĩ wa mbee kũtaa Ũkamba ĩũlũ wa ũteti wa Stephen Kalonzo Musyoka, aiweta ta ũte na vata kwa oyu, o na ĩvindanĩ yũkĩte kethĩwa e o na wendi wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ. Kwĩanana na Kibwana, nĩ kana ũtongoi wa Kalonzo ta mũneeni wa mbaĩ ĩĩ wĩthĩĩtwe ĩvuso ya kwĩyuna we mwene ta mũndũ, o ũndũ ũmwe na andũ make, na aendee kũomboa mĩsingi ya mbaĩ ĩĩ kuma vala yatiilwe nĩ ateti Paul Ngei, Ngala Mwendwa, Mũini Mbĩngũ na Mũlu Mũtĩsya. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwaneenany'a na Profesa Kivutha Kibwana na atũmbanĩsya livoti ĩĩ yĩ mwanya. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, syumwa sya oyu mĩtũkĩ ethĩĩtwe amwakanĩtye mwaki wa kĩtai mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũkonya ũteti na ũtongoi wake. Nyie, Benjamin Mwaka, nĩnĩkwatie ĩvuso ya kũneenany'a na Kibwana nthĩnĩ wa ũelesyo wake ena itumi kauta ila ũkwona yĩĩ nĩyo ĩvinda kwa mbaĩ ya Mũkamba kwĩvetanga ĩtina wa ũtongoi wa Kalonzo. Kalonzo alikile ũtongoinĩ ya mbee ta mũyumbe na ethĩĩtwe kĩtuĩ kya mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba, yaani kingpin, kuma naku mwakanĩ wa 2004. Ũũ nĩ ũelesyo mũkelemu wa Profesa Kivutha Kibwana mwene ĩũlũ wa ũ kingpin wa Kalonzo. Ũtongoi wa ĩvinda yingĩvĩte ũu nĩwaĩle kwĩthĩa wasyaie masyao manene Ũkamba. O na ĩvinda yĩmwe andũ maendie mathikonĩ ma inyia wa Stephen, o na ĩthe wa Stephen, wesa kwĩthĩa nĩmekwĩthĩa kana Mwingĩ ĩsu yĩ ĩtina mũno vyũ, wasya malelũ, wasya iw'ũ. Akamba mesĩ kana matesĩ, nĩmatonya kwĩthĩa mesĩ ũkwata Mose ũtamaumya Misri. Namo ũtisa kwĩthĩa no metelete, nũndũ matindaa metelete matĩwa kana yĩĩ ĩngĩ nĩkyeelĩlĩka. Vomwe vetwe. Ve vandũ vala twaaisye nzĩa, Mũkamba ainengwe ndaĩa nene mũno vyũ nĩ silikalĩ ya Mũngelesa, na matasya nĩtwokitie mũno, twatetheesya silikalĩ ĩno mũno. Kwoou ithyĩ nĩtũkwenda maendeeo, na ũkesa kwĩthĩa mbesa ila ningĩ sya silikalĩ syĩtwawa Ũkamba. Yu kyu nĩ kĩndũ kĩnookie kyooka kyathela. Mavinda maingĩ, ala mawetawa kingpin, yaani atongoi ma mbaĩ, nĩmo methĩawa masyaĩĩw'e kwony'a mbaĩ nzĩa. Nĩ woni wa Profesa Kibwana kana kwa kũsyaanĩsya ũtongoi wa mbaĩ ĩĩ wa ĩvindanĩ ya ateti ma tene, atũtye Paul Ngei, Ngala Mwendwa, Mũindi wa Mbĩngũ na Mũlu wa Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ ya Kalonzo, ve na makũlyo maingĩ Akamba maĩle kwĩkũlya, nĩmatethekete kana mekĩtwe ũvinyĩĩwa? Mũkamba ũla watongoasya ta wethwa nĩ Mũindi ya Mbĩngũ, o na Eliud Ngala Mwendwa, o na Ngei. Yu ta Ngei, nĩwokitĩte kaũnĩ, na nĩwasyokie ĩngĩ ĩvinda ya Mau Mau, weethĩwe katĩ wa Mau Mau kũmantha wĩyathi. Mũindi wa Mbĩngũ nĩwe ũsu mũsũngũ asya kana ng'ombe sya Akamba nũkwenda kwimina. Watũie andũ mũvaka Ilovi maende makaneene na ngavana. Wasisya Kalonzo kuma ndeve ila ũnengĩtwe masilikalĩnĩ, kuma wa Moi, wa Kibaki, ndeve isu, o na Uhuru, o akamũnenga imwe sya ũthi kũsisya mũuo wa Sudani na kĩndũ kya mũthemba. Yu nĩvo mũndũ ũsyaasya akakũlya ĩ, ũũ kingpin ũũ, ũũ kwĩawa nĩ ũ kingpin, o na vala nĩngĩ vai mũndũ ũnyuvawa nĩw'o, vai mũndũ, vai kula ĩkũnawa vakatw'ĩka ve kingpin. Lakini yu tũkakũlya, tũkesa kwĩthĩa no tũkũlya ĩ, ĩndĩ yu Mũkamba akwataa kyaũ kuma kyu? O na Saulo nĩwooaa Aklĩsto. Lakini akomana na Yesũ Damascus. Na akomana na Yesũ Damascus, Yesũ amũkũlya, "Wĩthĩny'a andũ makwa nĩkĩ?" Na kwoou, o na Kalonzo no twaĩle ũmũkũlya ĩ, ĩndĩ ĩvinda yĩĩ to yĩasa wĩthĩny'a andũ aa, ũte ũmaneenea, wethwa nĩwe ũmaneenea, waĩle ũmaneenea. Vakuvĩ na Kalonzo Musyoka myakanĩ ya vau ĩtinanĩ maĩ ateti Johnson Muthama, David Musila, Joe Mutambu, Hassan Omar na Kibwana o ũũ katĩ wa angĩ ala oyu mathambie moko ũnyanya na Kalonzo ĩtina wa myaka mingĩ me ituĩ sya Wiper, oyu me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ĩtina wa kĩla Kibwana ũkũweta nĩ ũtwi wa kwĩtiithũkany'a kuma ũkombonĩ kũmanthĩa Ũkamba maendeeo silikalĩnĩ ila syĩkw'o nene, nĩkwĩthĩwa Ũkamba wĩ ĩtina mũno kĩ-maendeeo. Kwa woni wake, avw'ananĩtye Wiper na ũtongoi wa KANU, ateo ethĩwa Kalonzo nũkwenda ũthuthyo, nĩwĩyũmbanĩtye kũmũtaa ũndũ wa kwony'a mbaĩ ĩĩ nzĩa nzeo, nĩkwĩthĩwa we mwene nũnathyũmũĩe ũteti. Maendeeo ala maingĩ aĩ meekiwe Ũkamba, ala maingangĩ, na ala meekiwe ĩvinda ya ũkoloni. Yu ĩmwe nĩtwekalaa mũvaka saa 8 sya ũtukũ, saa 9, twĩkũlany'a twaĩle kwĩka ata, Kalonzo eĩka ata, Mũkamba eka ata. Na isamu isu syonthe tũtĩandĩka. Na nĩnoonaa ĩmwe twamũtwaĩa, aisisya na itĩkĩwa vaa ĩkotinĩ, mũvuko wa vaa. Na kĩla kĩu tũvindĩĩisye na twamũtavya na twa kyaũ, kĩtikesa kwĩkwa. Na nĩkyo kĩtumi naasya kana ODMK na Wiper. Yu ũkanu ũla wa ũkanu, no mpaka ume. Wĩse kwĩthĩa mũndũ ve na democracy, mũndũ nũkũtavw'a Ũkamba kwĩ na democracy. Kwoou wethwa andũ no mekwenda kũtawa nakwa nĩ ovo. Ngatataa kũtaa andũ, nĩngĩ nona ataie o President Kibaki. Na nĩngĩ nona ĩvinda ĩseo ya ũtaa andũ mangũlya. Na nũndũ oyu Wiper na ũ Kalonzo mwene no maendee na kwĩvĩta ĩvinda nĩyo yĩĩ ya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027, Profesa Kibwana ena woni kĩvathũkany'o. Nayo nĩkĩ? Ta Sifuna no nawetie asya, mambe ũsisya ũndũ andũ manakũnie kula katika Azimio, ũndũ maneekie, ũndũ maneekaa. Kwonany'a kana nĩ ta mekwasya kana Kalonzo ndanaaĩka wĩa ũla wĩanĩĩe katika kũmanthĩa Azimio kula. O na andũ amwe me katika silikalĩ no masyaasya makaasya, amwe makaasya kana we Kalonzo tondũ ndesaa kwĩtya kĩndũ kĩnene, etasya o syĩndũ nini syake, o tũvesa tũnini twake, o andũ avũthũ maandĩkwe. Thĩna nũndũ wethwa no ũkwete kula ii sya Mũkamba syonthe, na we atĩĩwe o twĩndũ tũ tũnini ũkwenda. Matasya ũũ nĩ mũndũ mũseo. Kalonzo ndetasya kĩvĩla akwate. Etasya kĩvĩla nĩ kana ombanie Akamba amatwae vala ũkwenda. Na akwata ivĩla ii sya ũmbunge na sya ũseneta, na akwata sya ũngavana. Yu ũtĩsa kwĩthĩa nĩwamanya kana kyama kyake nĩkyakwata ila mbesa syĩtawa political parties fund. Kũĩa atongoi mow'o ala mekwenda andũ. Yu kĩndũ kyu nĩ kĩngĩ kĩtekĩkaa katika Wiper. Ũkesa kwĩthĩa vaĩtwe atongoi ala matatethya, na nĩ kana maeke anene mbee wa Kalonzo. Raila ndanavika vandũ, ona ĩla we mwene ũnaneenie, ndananeena akasya kana nũkwathũkĩa mũndũ. Na ĩkũlyo yĩla yĩngĩ nĩ, ona akasya nĩwathũkĩa mũndũ, andũ ala ma Raila nĩũkũnĩa mũndũ ũsu kula. Twĩvika mwĩso wa next year, mwaka ũũ na next year, ũkethwa voneke o nesa, ũkesa kwĩthĩa nĩvonekee kĩla kĩtonyeka na kĩtatonyeka. Ũũ wĩ ũelesyo wa Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, mũyumbe wa tene wa Makueni, ngavana ũnathyũmũĩa wĩa Makueni, mũtongoi myathanĩ mĩnene ya silikalĩ mbĩtu, mũteti nyũmbanĩ ya Wiper myakanĩ ya vau ĩtinanĩ, na o mĩtũkĩ mũtongoi wa kyama kya Muungano, na kĩnene mũnyanya wa Kalonzo vau ĩtinanĩ. Nĩ ngewa ĩũlũ wa nĩ kyaũ kĩsaa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba. Ii syĩ ndeto sya Profesa mwene Kĩvũtha Kĩbwana. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwamenda atongoi ala manyuvĩtwe na kyama kyake maĩkĩĩthye kana nĩmathũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ndongoi na atĩĩi ma kyama kĩĩ kya ODM kaũntĩnĩ ya Mombasa, Raila nĩwatetea magavana ala methĩĩtwe mayumĩla ũtheinĩ na kũweta kana nĩmeũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aiweta kana kũthũkũmana na silikalĩ ti kwonany'a kana nĩmeũmĩkwata mbau, ateo nĩ kwenda ene nthĩ mavikĩe na kũthũkũmwa. Angelina Musee ena maũvoo aa. Mũtongoi ũũ wa kyama kya ODM Raila Odinga ambĩĩsye ndambũka yake vaa kĩsũanĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ĩĩ, Abdulswamad Sharif Nassir. Masaanĩ ma mũthenya ndongoi ii nĩvikie kũkomana na ndongoi sya kyama kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Tononoka. Ayĩtũvĩa ndongoi ii, Raila nĩwaweta kana ala mananyuviwe na kyama kĩĩ kũthũkũma me mũamba na silikalĩ ya Kenya Kwanza ti wonany'o kana mayĩũkwata mbau kyama kĩu, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa na kũkwata maendeeo, na kũĩkĩĩthya kana ilovia kuma silikalĩnĩ nene nĩsyavikĩa kaunti kyelelo kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Katiba mpya inasema ya kwamba there are two distinct levels of government, the national government and the county governments. The two are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Ni sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect, ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, "I'm going to work with the national government," does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA or to Kenya Kwisha. Raila nũkũweta kana kyama kĩĩ kya ODM kĩivikĩe kũmũsiĩa mũtongoi o na wĩva kũthũkũma na silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. So tunataka tuhakikishe kwamba pesa imekuja hapa chini ili serikali ya county iwe na pesa ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi kwa jumla. Sasa hiyo itafanyika. Kwa hiyo mkiona Abdulswamad ameenda katika State House, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa wakiona yeye kule, anasema, "Huyu jamaa anakuja kwetu, karibu sasa yeye anakuwa mmoja yetu." Hapana, hajakuwa mmoja yao. Ĩngĩ mũtongoi ũũ nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Azimio ndĩvikĩe kũthũmũa aki ĩtakwatĩkanĩte ya ũlũsani ũla watwaiwe nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu wa 2022 kũĩkĩĩthya kana Chebukati nĩwekiwa mbĩnĩ na kũsikwatwa kotinĩ wa Hague. Nataka kuona kama haki imetendeka. Na kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka wa 2027 kurudi kwa kiwanja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nyinyi msikufe moyo, msimame imara. Baba bado wako na, unaona mimi? Tuna baba, unaona mimi yuko na wasiwasi? Unaona mimi niko na wasiwasi? Ati wanataka kupeleka baba Bondo. Mwambie, "Baba anajua njia ya kwenda Bondo. Hahitaji wewe. Ruto mpeleka yeye Bondo. Akitaka kwenda Bondo ataenda peke yake." Lakini Wakenya wanasema baba aendelee, ama sivyo? Aendelee, asiendelee? Kavindanĩ kau nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM kwĩthĩwa na ũmwe nĩ kana kũvangĩa ũsindi wa mwaka wa 2027. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi sya kyama kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, itongoew'e nĩ Gavana Abdulswamad, vala maweta kana kyama kĩĩ kĩna vinya na nĩkĩyĩũngamĩtye. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Sisi kuzungumza kwa lugha moja, na yote iwe ni kwa sababu ya watu wetu wa Mombasa. Itakuwa si jukumu la gavana peke yake kuwa ni kioo bora kwa uongozi wa ODM. Walikuja na visenti senti vyao vingi, lakini hata kiti kimoja cha MCA kiliwashinda. So sisi tutabaki ndani ya chama, baba. Hiyo ni ahadi tunakupa, na hakuna kidigidigi chochote kitatusumbua. Sisi hapa Mombasa, hapa ni ODM zone. Na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, ilidhihirisha kwamba chama cha ODM hapa ndio nyumbani, kwa sababu viti vingi karibu vyote tumevichukua. Kwa hivi sasa, twaamini sisi ambao tumechaguliwa kutoka kwa chama chako, Hatutakulet down. Tutafanya kazi kadiri ya uwezo wetu kuhudumikia watu wa Mombasa tukiongozwa na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Atongoi ma kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ĩsu Enock Kĩĩo Wambua nĩmenda aĩthi ma ngamĩle mavatange ngamĩle syoo kuma kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ kya Kora. Ũũ nĩ ĩtina wa mũndũ ũmwe kũawa kĩsionĩ kya Kaningo kĩla kĩ Syaikũrũ kwĩ kyumwanĩ kĩĩ na kumw'a metho nĩ ala mekwĩsilĩlwa kwĩthĩwa ne aĩthi asu, na vala yu atongoi aa meũweta kana yu vai vata wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kwenda maovisa ma ũseseĩ makuthũe aĩthi asu kuma kĩthekanĩ kĩu kya Kora. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Oneenea sokonĩ wa Kaningo wodinĩ ya Syaikũrũ Mwingi ya ĩũlũ, seneta wa kaunti ĩĩ Enock Kĩĩo Wambua nĩwaumie mwolooto wa kũmaumaalya aĩthi monthe ma ngamĩla kuma kĩthekanĩ kya Kora National Park. The decision that has been taken about the conflict between camel herders and residents of Kaningo is a final decision. That from tomorrow, ile kichaka, ile game reserve, kusikue na binadamu kwa hiyo game reserve. Na wale wanyama watapatikana pale ni either dik-dik ama squirrel ama rabbit. Kusikue na mbuzi, kusikue na ng'ombe, kusikue na ngamia. Ũu wĩũka ĩtina wa mũndũũme ũmwe kuma kĩsionĩ kĩĩ kũtemangwa na metho make kũtonyangwa nĩ aĩthi aa ma ngamĩla matukũ atatũ mavĩtu. Sisi Wakamba ni wapenda amani, lakini hiyo amani isiwe ni watu kufikiria sisi ni waoga na ni wajinga. Kĩĩo nĩwaweta kana nĩ mwolooto ũla ũtongoeswe nĩ County Commissioner wa kaunti ĩĩ, Erastus Mbũĩ, vamwe na maovisa ma ũseseĩ. Nimeongea na County Commissioner leo asubuhi na jana usiku, na tumekubaliana huo ndio mwelekeo, and ACC, I'm told you are properly briefed on that matter. Si ni kweli? Ĩngĩ nĩwaweta kana vai masaa ma ũneenany'a katĩ wa mbaĩ ya Akamba na aĩthi aa ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ maĩle ũkuthũa ngamĩla syoo kuma kauntinĩ ii. Lazima kĩla mũndũ ume kĩthekanĩ kĩĩ, wĩ Mũkamba na wĩ Waria. Operation ĩla ĩkũka nĩ kĩla mũndũ ume, wethĩa wĩ Mũkamba wethĩwa ku, wĩ treat ũla nĩ Mũsomali ũkũtreatwa. Nĩ kana andũ asu mambe kũthi, nenyu mũsyoke. Mũnyumba wa kĩsio kĩĩ, Engineer Paul Nzengo, nĩwamĩtũla mũtĩ serikali ya katĩ kwa kĩla waweta ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ta mateũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩle, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe aingĩ kwasya mathayũ kumana na ngusanĩsyo ii sya ndĩthya. Hatuwezi endelea kuishi kwa woga na tukiambiwa serikali haiwezi kuwa inakula watu wake. Kama mtu ni Minister of Defense, anafaa kuwa mstari wa kwanza kuleta amani Kenya. Kwa hivyo tunasema Duale na wale wengine maafisa wakubwa wako kwa serikali ambao ni wafugaji wa ngamia, watoe ngamia zao Kitui, wapeleke mahali pengine. Na kama ukame kwao kuna ukame, hata huku kwetu kuna ukame. Wauze ngamia, mvua ikirudi watanunua ngamia ingine. Hiyo ndio mimi nasema. Na sisi watu wa Kitui hatutakubali kuendelea kuishi kwa shida na watu wetu kuuawa. Ikishindikana sana, basi itabidi tukate uhusiano kabisa. MCA wa wodi ĩĩ ya Syaikũrũ Kĩmanzi Mwangi nĩwaweta kana nĩ ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syananganĩtye mũuo wodinĩ nyanya vaa kaunti ya Kitui kwa myaka mbingĩ. Kuma 64, Mheshimiwa Senator, that's when I was born, around that time. Na akuiwe nĩ mwaitũ ndena ngũa. Ndengwa, nzembe nĩ mũkĩa Asumali. Na suo natw'ĩka mũtumĩa wa retire na mũtongoi, na no nĩsembete. Bakendi. MCA ũũ nĩwaweta kana aĩthi aa maetete wanangĩko ũte ũtalo na yu nĩ ĩvinda yoo kumaala isionĩ ii sya Syaikũrũ vamwe na isio ingĩ. Ya, mimi sina shida. Ndina thĩna andũ maitũ. Nũndũ mũnanyuvaa nĩmũtetee kana ata? Kana mũnanyuvaa ngakwatĩanĩe na Asumali? Yu tafadhali mwĩkatũlae, ũkai mwĩthĩe andũ mũnanyisesi. Yui. Kĩu naneena nĩkyo ngũa nĩngũchochea. Bwana Senator, nĩnaandĩkĩte statement kelĩ kwa polisi. Vaa Syaikũrũ, ngũneenea andũ makwa. Nĩna Mheshimiwa Ndagara twaandĩka nũndũ na nyie nĩ mũthatu. Mimi nimekasirika. Ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kaningo, wodinĩ ya Sikuru Mwingi ya ĩũlũ, nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya Azimio nĩmamũtetea ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja ĩũlũ wa kĩla meũweta ta ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwenda kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ matongoew'e nĩ mũtongoi wa ala anini Anton Kirago. Atongoi aa kwĩsĩla kwa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya Ilovi Peter Jateso Imwatok meweta kana ngavana Sakaja eũkitwa nũndũ wa mũvango wake wa kwenda kũkitana na ũlũsani na kana kũsukumĩĩwa eke maũndũ nĩ atongoi angĩ vala mamwenda mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua evetange ũtongoinĩ wa kaunti ĩsu ya Ilovi. Ni haki yao kuzungumza, kwa sababu katika ile bunge hao wako opposition, sisi tuko kwa serikali katika ile bunge. Kwa hivyo ni haki yao minority side kuzungumza, na pia sisi ni haki yetu kucounter yanayozungumza kwa ukweli ama kwa bila kuweka madoido haifai. Shida imetoka huko nje, watu wako na interest kwa hii county. Watu wana interest alete mtu wake akuwe anasimamia fedha, alete mtu wake asimamie mambo ya ujenzi, alete mtu yake asimamie. Hiyo ndio shida iko hapa. In fact, the worst thing, wakati outsider wanataka kutupushia watu wa nje waandikwe kazi kwa kaunti ya Nairobi, the essence of devolution ilikuwa kupatia wakaaji wa kaunti hiyo nafasi ya hizi kazi. You can imagine 4.5 Nairobians, somebody has to come from Nyeri to be a CEC for planning. Does it make sense? Hata hujui Chuom za Nairobi zikaaje. Hata hujui Kileleshwa inakaaje, unataka kuwa CEC wa planning. Unajua kuna vitu zingine tukiamua tukiongea tutaongea. Deputy President, tafadhali, tusiseme unajua kuongea, si pia ni wanasiasa tutaongea. Lakini kwa heshima yake, taadhima yake, ya Vice President, Deputy President, tupatie pia heshima kama watu wa Nairobi. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Na kama kutumiana uoga na nini hiyo sarakasi ndogo ndogo, hiyo hatutaruhusu, especially county ya Nairobi. Sasa hatutaki kelele. Tulipiga kelele wakati ya Sonko ya kutosha. Sikuona Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiongea. Wale waliumia zaidi wakati ya Sonko hapo kwa hizi streets ni wafanyibiashara wote bila kujua kabila. Sisi wengine tukajitoa muhanga kusaidia kaunti hii. Rigathi Gachagua hakuzungumza. Sisi tulilala kwa mahoteli tukijificha ku make sure Nairobi ina sanity. Kwa hivyo, Mheshimiwa President, Deputy President, tunaomba kwa heshima, Nairobi ina viongozi. Najua is a seat of power, lakini nataka heshima yake na taadhima yake. Assembly ina kazi yake, executive ina kazi yake. Haimaanishi governor asiponipigia simu kwa wiki moja, sasa it's time kuimpeach yeye. Hapana, tuweke taadhima katika hizi ofisi. Lakini kama kuna mambo inaonyesha dhahiri impeachment inatakikana, ni kitu ya kuzungumziwa. Sheria gani imevunjwa katiba? Sheria gani kazi imevunjwa? Kuna mambo mengi. Hii ingine ya Wajackoyah alisema tingiza miti. Kama ni kutingiza miti, tafuta njia ya kutingiza, si impeachment. Hii assembly sasa hatutaki kelele. By the way, you will find there is nothing. The issue here is Sakaja is just trying to make sure Nairobi County is united. Kila mtu ni mwana Nairobi. Kila mtu mpiga kura wa Nairobi. Na tunasema sisi pia tuna pahali tunachukua instructions. Wasione pia sisi ni wanyonge sasa kama Azimio. Tunaweza pia chukua instruction. Na sisi tukipewa instruction, left ni left, right ni right. Na hatutaki kuenda hiyo kona. Tuishi tu na hii heshima Governor Sakaja ameweka, tuheshimu Kenya Kwanza, tuheshimu executive, tuheshimu Azimio, hivyo hivyo tukisonga. Kũngĩ nĩ kana amwe ma aũngamĩi ma kĩtheka kya Yatta B2 Ranch, kĩla kĩ Kanyonyo Kitui Rural, nĩmatũla mũtĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu kwa kĩla meũweta ta ũtũmĩĩte kana ta vena ũtũmĩi mũthũku wa ovisi na ilovia sya ngwatanĩo ĩsu, na vai ũmĩlu wa ũndũ maũndũ meũtwaĩĩw'a ngwatanĩonĩ ĩsu. Maineena na Mũtongoi TV matongoew'e nĩ Francis Mũlwa Mũtĩsya, ũla nĩ mũandĩki wa nzama ĩla yĩthĩĩtwe ĩikunĩkĩla ũthũkũmi wa ngwatanĩo ĩsu, nĩwaweta kana malĩ ya amemba ma ngwatanĩo ĩsu yĩendee kũtũmĩka naĩ, na yu meenda ũnyuvani ũngĩ ũtwaĩĩw'e kũsakũa nzama nzaũ ya kũũngamĩa ngwatanĩo ĩsu. Mũandĩki witũ Onesmus Kyalo ena livoti ĩĩ. Nguthu ya ongamĩi ma kĩtheka kya Yatta Beetle Ranch kĩla kĩ Kanyonyo Kĩtwĩlũlo, maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta ũngamĩi wa kĩtheka kĩĩ wĩthĩĩtwe ũitũmĩa ovisi naĩ na malĩ ya amemba ma ngwatanĩo ya Yatta Beetle Ranch, vala maweta ũtũmĩi wa ilovia sya amemba asu kwa oyu iitonya ũmanyĩka ũndũ itũmĩkĩte kumana na kũlea kwĩthĩa ve na umĩlu maovisinĩ asu. Maineena matongoew'e nĩ Francis Mũlwa Mũtĩsya, na ũla nĩ mũandĩki wa komitii ĩla ĩthĩĩtwe ĩikunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya ngwatanĩo ĩsu, ĩiweta malĩ ya amemba ma ngwatanĩo ĩĩ ĩtũmĩkĩte naĩ ũndũ vataĩlĩte, na ve na vata wa amemba asu kũmanya kĩĩ na kũtw'a sila wa kũseũvw'a na kũnyuva ũũngamĩi ũngĩ. Nongama vaa nĩtavya members ma Beetle me 4600 kana kĩtheka kyoo kĩendee nesa, na nendaa ũtũmani ũmavikĩe kana malĩ yoo ĩendee na kũtũmĩka na naĩ, nũndũ chairman ũla wĩvo nĩwatilanilye nzama. Nzama ĩthĩaa kũndũ kwĩlĩ. Ve andũ ala mosaa mawendi wa chairman, ũla nĩ wa kwananga malĩ ya Kanyonyo kana Beetle, na ve ala angĩ makwenda mosaa mĩao w'o wa kĩtheka kya Beetle. Kwoou nĩngũkũlya members ala matũsakũie, andũ ma supervisory committee, tũmasiĩsye malĩ yoo, moke mokoe malĩ yoo, nũndũ ithyĩ nĩtũneenete, nĩtwaandĩkĩte mavalũa twatwaa vaa kwa county government ya Kitui, kwa director wa cooperatives, na tĩkasya atũa nĩyoswe nĩ kana wĩse ĩthĩa kĩtheka kĩĩ nĩkyasisw'a nesa. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla ĩna amemba 4500 yu ũũngamĩi wayo nĩwaanĩkĩte, vala nguthu ĩĩ ĩkwenda masavu ma ũtũmĩi wa mbesa sya ngwatanĩo ĩĩ wĩw'e ũtheinĩ. Ndeto twaisyaĩĩsya ma mũũnda wa Beetle, ĩsyaĩĩsye malĩ ya andũ. Mũũnda ũsu nĩtweeiwe nĩwakomboethisw'e, wanewa investor atũtethye, na twasya nũseo ũndũ wanengiwe kũndũ kũla kũlikĩlwe nĩ squatter kũtaendawa, twona nũseo. Ĩndĩ nĩwaĩvie milioni 1 na ngili 200, na mbesa isu syooswa syatũmĩwa naĩ, o na yu tũyaĩsa ũmanya ĩ vala syesie kũthi, nũndũ syaendie kũthooethw'a ng'ombe, na i ng'ombe syalewa nĩ nzama, na yu vakilĩtye oou. Ndeto twĩ supervisory, nĩtwakuie atũa nũndũ ithyĩ wĩa witũ nĩ kũ advise. Twathi kwa director wa cooperative, Nzita Mũsomba, twamũnenge mathĩna ma society, na twamwĩa nzama ĩsu nũndũ nĩ ndilikanu, amĩ resolve nĩ kana anga amanze ũndũ ũkwĩka, maumye ĩtongoi ĩla ĩvo vala vena maumye. O na wĩ o vo, amemba aa menda komitii ĩla yĩ ũtongoinĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Yatta Beetle Ranch ĩvunzwe na kũseũvw'a komitii ĩngĩ, kwa kĩla maweta kwaanĩka kwa komitii ya ngwatanĩo ĩĩ kũyĩsa kũsyaa matunda na kũkwata kĩeleelo kyoo kya kwambĩĩsw'a kwa ngwatanĩo ĩĩ. Ii mbesa syĩvo, na mbesa syavita na kũlika hakika wa syonthe, eetwĩta nzama ũkĩla vai mbesa. Oyu mũũnda ũsu wĩ na ng'ombe mbee wa 2000. Na nĩ, kĩla ng'ombe nĩyĩĩvaa 5000, 500. Na ovisi ũsu ndwĩ silingi o na ĩmwe. Na ithyĩ nĩtũkw'a tũnoisw'e nĩ chairman Fundi na ũtongoi wake tũiũwenda. Nĩmekĩte maũndũ maingĩ. Kũvika o na title deed nĩmoisie. Na twamakũlĩĩlya kũvika o na suo tũyaamanya title deed ĩsu yaendie va. Na vai mũndũ wateanĩaa nayo. Yu twĩthũkũma mũũnda ũte na title deed, yoisw'e nĩ chairman. Kumana na kũtũlwa mũtĩ kwa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Kĩmanzi Vundi, nĩtwaneena nake kũkony'a maũnyungunyĩsyo aa, vala ũtaneenda wasya wake kwĩkĩwa kĩsevenĩ kana visa syake, ĩndĩ nĩtwaneena nake na aweta ta ũũ, na nĩngũquote, "Ii nĩ siasa, vai ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya Yatta Beetle Cooperative Society. Ministry ya Gender na Cooperative nĩtwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa mavuku ma Yatta Beetle Ranch mala elĩ mwaka mũthelu, na mayaakĩte ũtũmĩi mũthũku wa ilovia, na mavuku aa nĩmavingwe ĩvinda yonthe kwĩkwa ũkunĩkĩli nĩ komitii." Mũthya wa quote. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethe ĩtina maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ. Na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, wewe! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Kavindanĩ kaa, silikalĩ ĩendee kwĩkĩa mawalany'o ma kũandĩkĩthya aĩmi onthe vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũtetheesya ĩsesonĩ ya ũaany'a wa mbolea na mbeũ sya kũvanda. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi nĩmendeka kũkwatĩanĩa na makivu anini moo na atumĩa ma nyũmba kumi kwaĩlya ĩseso yĩĩ. Ũkũlyo waumw'a nĩ Deputy County Commissioner wa Kibwezi Paul Wanyonyi kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ maovisinĩ ma ũseseĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, vala waweta ũandĩkĩthya ũũ ta ũũtetheesya kũtila mbuloka sya mbeũ na mbolea, o tondũ Mũsumbĩ William Ruto ũnawetie. Kennedy Mũlinge ena maũvoo aa. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano ũũ na ene nthĩ, Deputy County Commissioner wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, Paul Wanyonyi, nĩwathingĩlĩĩle ũneeni wa President William Ruto wa Wakatatũ mũvĩtu wa ĩseso wa kũandĩkĩthya aĩmi onthe vaa nthĩ ya Kenya. Ĩseso ĩla ĩvanĩĩe kũmanya ũtalo woo na kwĩkĩa mĩvango myaĩlu ya ũndũ meũtetheka na mawalany'o kĩvathũkany'o ma silikalĩ nzikaĩonĩ sya kwaĩlya sekita ya ũĩmi vaa nthĩ ya Kenya. Serikali imeanza kuandikisha, haujaanza, lakini inapanga kuandikisha wakulima wote katika hii nchi. Kwa hivyo, wakati ule ukifika, shirikiana pamoja na serikali ili mkaweze kujiandikisha. Itakuwa ni ya muhimu sana, kwa sababu saa hii serikali inataka kuanza kutumia teknolojia kujua mkulima ako wapi, mahitaji yake ni gani, ili kama ni mbegu, ikisema inapeana mbegu, ijue inapeana nani. Wanyonyi aiweta o ĩngĩ ta yĩũtetheesya kũtila mbuloka ila syĩthĩĩtwe ilikĩla mawalany'o ma silikalĩ na kũvinyĩĩa aĩmi. Vala wenda aĩmi sub-kauntinĩ ĩĩ kũkwatĩana na makivu, anini moo vamwe na atumĩa ma nyũmba kumi kũĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ nĩyaĩla. Inataka kutoa broker katikati. Kama ni mbolea, wajue itaendea nani na ako na shamba, si ndio? Kwa hivyo wakati huo ukifika, hawa machiefs wakati watakuja na manaibu wao na nyumba kumi, tafadhali, kama we ni mkulima, jiandikishe na andikisha shamba lako ni mpunga gani. Serikali inataka ijue, alafu ikaweze kutekeleza hilo jambo ili kuwasaidia. Ĩũlũ wa ũng'ei wa syũma ila ngũũ kana scrap metals ũla wĩkinyĩĩte mũno sokonĩ ũũ wa Kibwezi, Wanyonyi aiweta ta ũminĩte kumya ũkany'o kwa andũ ala masyũaa kũĩkĩĩthya mena license na ũngĩ kwamba ũmanya vala syũma ii syĩ kuma mbee wa kũsyũa kũla kwĩ athoosya. Ũkany'o ũngĩ ũyuma kwa andũ ala mekwĩthĩwa mayũya syũma ii na kũita nĩmakwoswa matambya mai ma kĩmĩao. Ũkany'o ũngĩ ũyuma kwa ala mekũũa syũma ii ngũũ sya ũng'ei. Tumekuwa na amani, lakini kuna mambo kidogo ambayo yanaendelea. Uharibifu wa vitu ambazo zinatumiwa na jamii, watu kuharibu mifereji ya maji, watu kuja hapa na kukata hizi chuma hizi, na siku hizi wako na ujasiri, hata wanakuja hapa. Naona hiyo grader imesimama hapo. Watu walikuwa na ujasiri kuja na kufungua hub ya hiyo grader usiku. Kwa hivyo kuna wale wanafanya hiyo kazi. Sisi tumetahadharisha wale wanahusika na hii kuuza vyuma. Tumewaambia kama hawajui chuma imetoka wapi, wasiinunue. Na hao hata saa hizi hawana leseni. Hawana leseni, ndio wako kwa juhudi za kupata leseni. Lakini hatutaki watu waharibu hizo chuma. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Aĩmi isionĩ sya Mwingĩ nĩmakũlw'a mamanthe maũndũ angĩ ma kwĩka matonya kũmanenga ilovia sya kũtũmĩa mĩkalĩlenĩ yoo ĩtina wa nĩma kũeka kwĩka nesa kumana na mbua kwĩthĩwa yĩ nini kĩla ĩvinda. Ũthũthyo ũũ nĩ kuma kwa ovisaa wa mũvea wa kũkitana na mũnyao kauntinĩ ya Kitui, Francis Koma, ũla waweta kana kwa ĩvinda yĩasa ene nthĩ methĩĩtwe meyũkũmbĩlwa nĩ nzaa nĩ kũema kũketha. Ateo silikalĩ yĩna mũvango wa kwĩnza silanga sya kũtetheesya kũkitana na mũnyao ũũ. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi ena livoti ĩĩ. Kavindanĩ kaa mũnyao mwingĩ ũendee ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kitui, director wa mũvea wa kũthĩnĩkĩa mũnyao kana National Drought Management Authority, Francis Koma, nĩwakũlya ene nthĩ masisye nzĩa ingĩ sya kwĩtethya na kwaĩlya mĩkalĩle yoo ũtee na ũĩmi. Ĩvinda ĩla matavw'a na andũ ma weather, kĩla kyaĩlĩte ũvandwa, ĩtha nĩmavanda kĩla kyaĩlĩte, na ĩndĩ pia twahakikishe twavanda mĩmea ĩla yaĩlĩte ta mbaa ndakĩthĩ, tũvande syĩndũ ta mwee, mũvya, na syĩndũ isu ila syũmĩasya ũkame na maanga. Kĩu kyo twaĩlĩte kwĩthĩa tũkwĩka. Lakini kawaida andũ maitũ mavinda angĩ nĩmakothaa kwĩthĩa matoolilikana kĩu mũno, lakini tũũmalilikany'a kwa vinya mũno na tũũmakũlya nĩ kana ethĩwe nĩmethukĩĩsya masomo ala mekw'o. Mbua ĩla tũkwĩkwatĩsya, andũ nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a nesa na makwakikisha nĩmeeka mikakati ĩla yaĩlĩte nĩ kana wĩthĩe twĩ vamwe. Ũnina na kameme kaa, Koma nĩwaweta kana ekali aa maĩle kwambĩĩsya kũĩthya ng'ombe na mbũi o vamwe na indo ingĩ yĩla mbua yaua, nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana mena vengi mũnini ĩvinda ya mũnyao, o ta ũndũ ũkũelesya. Generally, kũu kwitũ nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ mawĩwa makwendeea kwingĩva. Kwoou andũ nĩmaĩlĩte kumana na mikakati ĩla maĩlĩte kwĩtethya nayo. Ĩvinda ĩla kwaseũva, ũthooa tũlombe, tũvũli, na ĩvinda ĩla kũte kũthũku mũno, ũkwakikisha mbũi isu nĩyo wataa nĩ kana wĩthĩe no ũthooe lĩu, na ũkwĩthĩa nĩwaseũvya vengi yaku ĩla yaĩlĩte kũũtethya ĩvinda ĩla kwathũka. Na kĩla kĩngĩ, twaĩlĩte ũvanda mĩtĩ mũno nĩ kana twakikishe kana mawĩthyũlũlũko maitũ menaanangĩka. Kwoou kĩu kyo tũkwenda ũtavya wananchi. O ta ũu nĩwaweta kana kwĩnzwa kwa mĩng'eto kana sand dams o vamwe na ndovo isionĩ mbingĩ, na mũno Mwingĩ, nĩsyo iketaa ekali aa na mũnyao. Ĩngĩ nĩwaweta mũvea ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũkwĩnzĩa ene nthĩ masilanga o vamwe na kũmatetheesya na mauta ma generator nĩ kenda kũtheesya ngarama ya kũkũna kĩw'ũ kĩĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩla kĩ na vata mũno yu twĩ nĩ kũhakikisha kana nĩtwethĩwa na nyamũ ila twĩtaa sand dams. Sand dams nĩ ila ũkaa ũkelany'a ũsĩ ũkwĩnza vaaya nthĩ kuma vu wambatĩte, nĩ kana wĩthĩe twasiĩa kĩw'ũ kĩu. Kĩw'ũ kĩu kĩtw'ĩkaa no ũndũ ũmwe na silanga, lakini kĩvithĩtwe kĩthangathĩ. Na twakwata o kavula kala twakwata, kyeevitha vau, wĩthĩaa no tũkĩtũmĩe kwa ĩvinda yĩasa. Twĩ na ndovoi ila ambapo pia twĩ o nasyo, na nĩtũendee ũtetheesya wananchi. Ta yu tũnaseũvisye ndovoi 14 katika Kitui County, ila syaĩlĩte ũtetheesya andũ ĩvinda ĩno kwĩlĩ ũũ kwĩna ũmũ wa, kana kwĩna thĩna wa kĩw'ũ. Na pia Nĩtwĩthĩĩtwe tũnengane mauta, diesel, nĩ kana ĩthĩe nĩsyatetheesya ananchi, nĩ kana wĩthĩe andũ ma kũĩva, ethĩwa manaĩvaa silingi 5, makũĩva silingi 2 na simuna. Ene nthĩ yu nĩmakũlw'a meyũmbany'e kavindanĩ kaa kwĩna ndalili ite sya kwendeesya ĩtina wa mbua kua ĩte mbĩanu. Lakini nũndũ wa ĩvinda ũla ũndũ ĩkalie na twaisya mĩtĩ nĩtanĩe yellow, twĩ na thĩna wũkĩte mbee waitũ. Kwoou nĩtwaĩlĩte kwĩyũmbany'a ithyĩ ta andũ, nĩ kana ĩthĩe twĩsĩ ve na thĩna wũkĩte, twambĩĩe kwĩyũmbany'a. We ta mũsyĩ wambĩĩe kwĩyũmbany'a nĩ kana wĩthĩe nĩwĩsĩ ũnĩ vailyĩ ata. Weethĩa nĩ indo wĩ nasyo mbingĩ oyu nũndũ nĩwene nyeki ũla ũndũ yĩana, wahakikishe nĩwata imwe, wĩthĩe nyeki ĩla watiwa nayo nĩtonya kũtetheesya indo isu syatiwa, nĩ kana wĩthĩe no ivikĩe mbua ĩsu ĩngĩ. Nũndũ waethĩwa na ng'ombe mbingĩ mbee wa nyeki ĩla wĩ nayo kana ndĩthya ĩla wĩ nayo, ĩla wĩĩthĩwa nĩ kana ikoka iĩ kũũvikya mwei ũmwe syamina, ĩkethĩwa no kũkw'a kaa wĩthĩe ona wathoosya ndĩ na value. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu eweta kana syĩkalonĩ sya nzama yake ya maminista mayĩthĩwa maitũmĩa mathangũ ateo nzĩa sya matukũ aa kana digital kũtwaĩĩsya ũthũkũmi. Aineena mũthenyanĩ wa kelĩ wa kĩkalo kya maminista na atongoi angĩ ma silikalĩ yake kĩla kĩendee kũya Nanyuki, kaunti ya Laikipia, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana mũtuo ũũ wa mĩtũkĩ nũkwĩthĩwa ũyambĩĩw'a mĩveanĩ yonthe ya silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtũmĩa tekinolonjia kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ kwa mwene nthĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Ũthũkũmi w'onthe wa silikalĩ wĩkwatĩwa kwĩthwa ũikwatĩkana kwĩsĩla mĩtandaonĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei 6 yũkĩte. Ũũ waĩkĩĩthw'a nĩ Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto kavindanĩ kala ekomanĩte na maminista ma Kenya, o vamwe na andĩki anene nthĩnĩ wa mĩvea yonthe ya ũthũkũmi wa silikalĩ mũkaawanĩ ũmwe kũya kaunti ya Nyeri. Yu mwene nthĩ akĩenda kĩndũ kyonthe kuma vala ve silikalĩ, ekwatiw'a kũtũmĩa mũtandao, ũndũ ũla Ruto akĩnenga mwolooto minista wa maũndũ ma kĩmĩtandao na mĩkũmũkanĩlya vaa Kenya, Eliud Owalo, kwĩanĩsya mũvango ũsu. Waweta kana nũũtetheesya silikalĩ kũthũkũma na ũw'o, ũĩkĩĩku, vamwe na kũolanga syĩko sya ũlũsani. We are going to digitize all the 5,000 government services in the next 6 months to enhance the efficiency of government. Eliud Owalo and his team know what they need to do with the support of the Attorney General and all the other people in Treasury and all the other sectors. And every principal secretary and every cabinet secretary must make it their business to work with the Ministry of ICT so that government services in your departments, in the areas of your jurisdiction are digitized in the next 6 months so that the people of Kenya can access government without too much bureaucracy. Using technology, we will also close the loopholes of pilferage and loss of government revenue. I want to tell you already, we are making very huge strides. O ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana o mĩtũkĩ nũkwĩkĩa ũneenany'a na magavana ma kaunti syonthe kũneenanĩsya maũndũ meũkony'a maendeeo nthĩnĩ wa kĩla kaunti. Kavindanĩ kau akĩenda athũkũmi ma silikalĩ kana administration officers ala me makivũ nginya anene ma nyũmba kumi kũkwata mbau mĩvango ya silikalĩ ya maendeeo na ĩla ĩkũkony'a unĩko wa mwene nthĩ wa kawaida. We are also going to have a session with the representatives of governors, because government is government at the national and government at the county. And we want to agree with our governors on areas of partnership, on areas of collaboration. I have already told good Professor Abraham Kithure Kindiki and his team to make sure that the national government administration officers, all the way to the assistant chief and the Nyumba Kumi people, support government programs, whether they are county government programs or national government programs, because programs that benefit the people of Kenya, it is the responsibility of national government officials to support those programs. Kĩĩ nĩkyo kĩkalo kya mbee kya Mũsumbĩ Ruto kuma anyuvwa kũkomana na maminista vamwe na andĩki anene kana principal secretary kũneenanĩsya maũndũ ma maendeeo ma nthĩ ya Kenya kwa vamwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.